bersama keluarga almarhum Lai Datte atau Nenek Nita. Lanjut, pemirsa. Ibadah. Jadi lako kita sola nasang, ianta mari'pimo ma'dokko, kuben attu tu Majelis Gereja Jemaat Tandung napimpingki dalam ibadah. Waktu kami persilakan. Selamat siang lako kita sola nasang tu rampo sipulung lan tarampak kamasussan, lan pogau'ki misa kamenomban iamotu ibadah massapu lantang. Lako kita sola nasang, tarapa'mo, taparandukki tu kamenombanta. Pengalaman dihiburkan Allah membuat kita bergantung sepenuhnya kepada Allah, bahkan mengimani bahwa Allah adalah sumber penghiburan kita. Marilah, hai segenap rumpun keluarga dan segenap umat Tuhan, kita datang pada-Nya yang memberi kedamaian penuh. Kita percaya bahwa penghiburan Tuhan memberi, meneguhkan iman kita dan memulihkan jiwa kita yang terluka karena kehilangan orang yang kita kasihi. Marilah datang kepada Tuhan. adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Kasih karunia Allah Bapa kita, Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus besertamu. Dan besertamu juga. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percaya jugalah kepadaku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal, jika tidak demikian, tentu Aku mengatakannya kepadamu. Sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat di mana Aku berada, kamu pun berada. Yohanes 14 ayat 1 sampai 3. Itulah litani penghiburan kita. Tuhan, Kau gembala kami, tuntun kami domba-Mu. Bila kami menikmati hikmat pengorbanan-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Kita akan membaca dan merenungkan firman Tuhan. Mari kita berdoa atau sembahyang. Te tangnga-tangngana kamasussan to' diona uai mata, lan te tarampak kamadosenna dipasang tinti rante kalua'. Men sia pa'tondokan. Kipapayan tu diona mamali'ki lako mintu' to ma'rapu lan tenan, tandana kumua nang sidikkanang kangke denni te melindo susinna bu'tu lan katuoangki. Mamali'kan sola nasang Puang bo' te mebatu rupangki dikua den opa'. Namoi te sia dami apa ditangke, kitontong siakan sipadukkuan. Napotanda mali' lako kaleki sola nasang kumua iate meto' diona uai mata kamapa'diran, den rakangka la nasala, la napalendai pora-pora sangadinna tontongkanni la untingai tu mintu'nata. Ma'dorengkan sola nasang napotanda kumua la tontongkan sipanganduan situ'tundu langngan lako mintu' to masussa lan te sara' natingayo. Kumua iate mai sara' napogau' tangia sara' misanna, iate mai pa'di' tangia pa'di' misanna, sangadinna pa'di'ki sola nasang. Iate mintu'na to Puang nangkaran mintu' taummi sitetena te mai a'gan apa dolona jio mai to la kipatarru' te patirasangka'na indo' nene' kikamali'. Kipopenggaronto' tu mintu'na to rasangammi, na kamu tontong ma'dore mendadi to ma'pakatana, to ma'patudu lalan, to ma'pamakarimman lan te ba'tengki sola nasang. Den opa' na iate soyanna pentoyanna taummi lan tenan sakami mintu' sola nasang tontongkan sangayoka. Tang la sisa'biangan sangadinna tontongkan pamisa' penang pasipulungi. Kumua den opa' na iate lumpunan batang rabuk lumingka marampa' situru' kamatotoran sekuasammi. La kibasa la kinanno tu kadammi, o Puang. Taranakan, o Puang, Penaa Masallo' ma'jorengkomi, tundan to mama'komi, tundan to mama'kan kimengkilala. Kumua minaa tongkan te diona kamasussan, apa den tu Puang tontong ma'joreng mepakatana sia tontong mepatudu lalan, iamoto belanna sakka'mo kalomperangi te kadammi, ma'kada-kadamokomi. Ia kedampu kamassambayang mati' kalemi Puang, pa tontong bangkan pelaku kamatotorammi, la'bi tontong bangkan pelaku, kumua den opa' na te mintu' dosa kasalangki tontong mipa'de mipirangikan. Ke rampokan pamatu'tunni mati' kalemi umpotete Yesu Kristus Puangki sia Juru Salama'ki. Amin. Mazmur 121 ayat 1 sampai 4, firman Tuhan kita baca, bahasa dalam bahasa Indonesia. Inilah firman Tuhan yang datang kepada kita di tengah-tengah dukacita kita pada hari ini. Tuhan penjaga Israel, Nyanyian Ziarah. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ia tidak akan membiarkan kakiku goyah, penjagaku tidak akan terlelap. Sesungguhnya tidak terlelap dan tidak tertidur penjaga Israel. Itulah bahagian firman Tuhan yang kita dengarkan bersama-sama pada hari ini. Digente' to maupa'ki' sia to sundun pa'todingangki' ke la mintu' kara-karana katuoan tananai tontong umperangi tu kadanna Puang mendadi pa'pakilala, pa'pakatana sia kamatotoran lako kaleta sola nasang apa yang kita lakukan. Mengapa? Karena Dia apa yang kita lakukan. Mengapa? Karena Dia adalah menjadi pengharapan kita dalam kehidupan ini. Iamo la diporannu untunduiki' itu. Hal inilah yang ingin diungkapkan oleh pemazmur melalui Nyanyian Mazmur 121. Bahwa sebuah nyanyian ziarah yang dituliskan oleh pemazmur untuk mengingat kembali bagaimana kebaikan-kebaikan Allah dinyatakan, dialami oleh umat Allah itu. Battuanna buda pale tu pa'kamaseanna Puang Matua sia kameloanna tu tontong dinii pakilala, nakilala tu pemazmur karang te adanya tu. Pakilalai tu mintu' to buda, pakilalai tu mintu' to untingoi sara'. Makanya pemazmur mengatakan bahwa inilah perlu dilakukan untuk membangkitkan iman kembali pada saat permasalahan datang dalam kehidupan kita. Karena pakilalaki', kumua, mengkilalaki' sola nasang situru' kapatonganan. Moi na buda te mai parri'na banda'na katuoan te titingayo. Iako susimo te mai kamatean, tantu napomabanda' penaanta, tapi tae' na kamatean manna tu napomabanda' penaanta, mungkin dalam kerja kita, dalam kehidupan kita, pergaulan kita, antar tetangga dan sebagainya. Banyak. Tapi pemazmur mengingatkan kepada kita, mata' na lamba'ki' Puang. Ada Allah tumpuan harapan kita. La tanai dan bijak mengharapkan segala semuanya itu. Sehingga ketika kita berada dalam pergumulan, kita meyakini kuasanya untuk menolong umatnya tetap sama dari waktu ke waktu. Jadi, iatu Puang Matua tae' na berubah. Ia nakui la kukamasei tu taungku, na la nakamaseiki ia. Tae' na kukua, kukua la kukamasei tinde mai, pa kunna lendu' wattuku na sia lendu' tang ma'aperanginna. Sisala pa'tangngaranta tu Puang na kita torro tolino. Makanya dalam perikop ini dinyatakan bahwa semua manusia memerlukan pertolongan, dan pertolongan yang diperlukan setiap orang itu berbeda-beda, antara ya, susimo ki kita inde to, tantu seng oto tu na tayan, to ma'rapu lan tenan, tinggal itu jona kamasussan. Dennopa napamatoto' Puang. Dennopa naharapkan ni kumua. Na iate kulla' atau tongsia, ya parrang-parrang lako kaleta, na iate mai bati' ke denni bangkon, rampo untunduiki', ya mana-manaman lumingka. Itulah pengalaman-pengalaman yang disampaikan oleh pemazmur supaya umat itu ndak naranggang penaa, ndak nasoyang sumanga'. Tengai te mementu agan. Ya, namun kadangkala disayangkan bahwa seringkali karena ketidaksadaran kita dalam menanti pertolongan Tuhan membuat kita memilih jalan yang salah. biasa memang susi lalu katuoanta to. Kadangkala kita tidak terlalu betah, tidak terlalu bertahan. Kadangkala kita jauh lebih bimbang, tidak pernah mengandalkan Tuhan, sehingga kita kadangkala berpaling. Nah, maka pemazmur ini mengatakan, mari kita berusaha mencari pertolongan Tuhan dengan kekuatan, jangan dengan kekuatan sendiri. Lain, pertolongan yang kita butuhkan sesungguhnya adalah dari Tuhan. Ya, makanya ketika dalam ibadah ziarah di kota Yerusalem pada waktu itu, Tuhan itu selalu, pembawa-pembawa firman itu kadangkala selalu mengingatkan dan pemazmur. Ya, pemazmur ini kadangkala dilakukan dan dibaca secara responsorial atau antifonis atau, ya, apa-apa pasangannya dengan itu. Untuk mengingatkan kita kembali, Tuhan itu baik, bahwasanya Tuhan itu baik selama-lamanya sampai selama-lamanya. Berarti kasih setia Tuhan tidak pernah jauh dan tidak pernah meninggalkan umatnya. Ia tapahang te jona pengkaranganta sangapapa talengkarangi. Saya pikir itu adalah suatu sajian bagaimana pertolongan Tuhan nyata. Bagaimana Tuhan bertindak. Ya, ma'din dikua biasa bukan, na tae' tu Puang Matua ditiro lako, tetapi Dia menggerakkan hati jiwa setiap insan untuk datang. Kerjasama yang baik dengan itu. Wah, mina buda-buda tu pari susah. Padahal sesungguhnya pertolongan yang kita butuhkan hanya dapat kita peroleh dari Tuhan. Tuhan siapa itu? Adalah Allah pencipta langit dan bumi. Dia telah menjadi manusia seperti yang sudah kita rayakan dan kita imani. Telah menjadi manusia dan diam di antara kita, menyatakan keberadaannya, campur tangannya, pertolongannya, hidupnya bersama-sama dengan kita. Iamo nanii mareke Puang Matua lako kaleta to, iamo to. Karena kamarekesanna lako kaleta iamo to nakua, ya, kalau kamu berdoa jangan kamu panggil Allah di tempat yang maha tinggi, maha kudus dan sebagainya, ba'tu do ma'gulung-gulunganna do eru' bangsunna. Allah tidak jauh dijangkau oleh pikiran. Nakua ia Puang Yesus nareke, nakua ia ini massambayang. La dikua bang mempokada, o Ambe'ki do suruga. Ambe'ki lan parenta suruga. Dekat sekali sapaan itu, sapaan kasih yang tidak jauh dari kita. Di situlah campur tangan Tuhan memang sangat dekat dengan kita. Nah, oleh karena itu, ketika kita memerlukan pertolongan, kita harus datang kepada Allah, kepada-Nya. Tarampo lako Puang Matua. Tarampo lako Puang Matua. Jangan kita membelakangi dengan itu. Ya, biasa kadangkala dikua, baina tampe mo Puang Matua dipisah itu kian. Tuhan itu setia menuntun umatnya itu. Karena mengapa? Karena Dia adalah penolong kita yang sejati seperti yang tertulis dalam firman Tuhan. Penolong yang sejati, penghibur yang sejati, penguat yang sejati. Itu adalah kuasa Allah Roh Kudus hadir di tengah-tengah kita. Saya percaya apa yang kita lakukan pada hari ini karena pertolongan Tuhan, pertolongannya selalu nyata bagi kita. Hanya Allah yang sanggup memberikan pertolongan yang sejati kepada orang mengandalkannya. Berbahagialah orang mengandalkan Tuhan itu dan tidak mengandalkan kekuatan dan kemampuan manusia. Jadi Allah mengasihi kita, Ia selalu melindungi kita. Oleh karena itu, betapa berharganya manusia itu di hadapan Allah. Betapa berharganya sara' jolona Puang Matua, jo pentirona Puang Matua, ke dipopenggarontoi. Berharga. Tapi biasa kada tu kue itu apa disoyana. La jona malana da'na kegiatan kita sehari-hari. Napa nangga nasang Puang Matua. Nahargai nasang Puang Matua. Napopaindo' tonjo Puang Matua, belanna apa? Iatu umpogau'i to, to mengkaola, to ma'patongan. Natiro lan kapatongananna, natiro lan kasimpulanna langngan Puang Matua. Di situ kan Allah mau melihat kita. Di situ kan Allah hadir dalam hidup kita. Jadi tae' tu apa kalerungan jolona Puang Matua, ke dipopegaronta lan. Iamo to na dikuburai kita ini dialaskan, dipopenggaronto atas nama Tuhan, supaya itu kudus, berkenan kepada. Jadi itu apa dipogau' ini adalah bentuk ibadah yang kita lakukan di hadapan Allah. Bukan sekedar ritual, bukan sekedar aksesoris. Tidak. Tapi itu kita lihat di dalam terang kebenaran Allah. Maka Allah mengasihi kita, Ia selalu melindungi kita, oleh karena itu berharga di matanya. Dialah Allah yang tidak pernah berubah. Maka kita katakan, terpujilah namanya. Iamo to dari dipakalaan. Amin, Bapak Ibu. Amin. Oh, kusang bayai. Dennopa na Penaa Masallo' tontong tunduiki, na tela passampulanta. Tagaronto' sanganna Puang Matua, Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Haleluya. Ya Allah itu Maha Kasih, Penyayang, dan berlimpah kasih setia-Nya kepada kita semua yang boleh hadir bersama-sama mendengarkan firman Tuhan. Karena itu, kita akan memberikan, menjalankan pundi kasih. Kita diingatkan oleh firman Tuhan dari Roma pasal 11 ayat 36. Sebab segala sesuatu adalah dari Dia dan oleh Dia dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Bagi Yesus kuserahkan hidupku seluruhnya. Hati dan perbuatanku pun waktuku milik-Nya. Bagi Yesus semuanya pun waktuku milik-Nya. Bagi Yesus semuanya pun waktuku milik-Nya. Dengan kukerja bagi-Nya, kakiku pengikut-Nya. Mataku memandang Yesus, yang kupuji Dialah. Bagi Yesus semuanya, yang kupuji Dialah. Bagi Yesus semuanya, yang kupuji Dialah. Ya, sejak kupandang Yesus, kutinggalkan dosaku. Pada Dia ku terpaut, Dia Juru Selamatku. Bagi Yesus semuanya, Dia Juru Selamatku. Bagi Yesus semuanya, Dia Juru Selamatku. Ia tatolai simpu Puang lan kapanganduan, ta sambayang. Lan te sangatu tempo tontongkanni umpopentuara katuoangki mati' kalemi situang kapangakuangki kumua tontongkomi ma'joren. Tang milamba'kan, o Puang, lan mintu' kara-karana katuoangki la'bi lan te kamenomban, pa'pakatangan tu marassan tipana'ta. Penaa Masallo' tontong tunduikan sia tontong pakilalakan. Lan te karapasangki tukku menolong kabangnga'komi, Puang. Belanna inang mamasekomi sia makaritutukomi, sa'pala budakomi lako kaleki sola nasang. Kuassaki tu kadammi nangka kirangi tama penaangki, denopa na mendadi kamatotoranki mengkilala kumua lan kuasammi Puang tae' na la pallai tu mintu' kapatonganan. Te mintu' apa la kiangkaran, te mintu' apa la kisoenan, la'bi tingai te jona pa'di tang den lako mintu' anak kampona tammi lan tena. Mintu' to ma'rapu, bati' tanda tiku tu rampo umpapayanka mamaliranna sola nasang allo iate masiang sia sitarru'na. Kurre sumanga' Puang, mebessakanna tu mengkilalai kamasussan, kilalai tu jona pengkaranganmi. Nangka kisolan, mintu' apa jio kaleki lan patu pengkaranganmi, denopa dipake melo. Na iate kadammi tontong bang dipatale' diambo' bauran rate kuli'na padang, tu la mpemarampai katuoangki, la mpemasirimpindanni tu kapatonganangki jolomi kumua, inang tontong kikilalai tu mamase pa'kaboro'mi tu tontong mipapayan tama katuoangki ullendu'i pengkarangan, katuoan, la'bi-la'bi te mai a'gangki tontong siakan midaranai, nambai pirang-pirang allo siamo peka mentengka tama tontong sia 26. Kinangka nassai kumua lan kamamaseanmi Puang, tontong bangkan mipaomboran, iate mintu' apa la naangkaran taummi la masannang, la maloka tu pa'tangngaranan tiro maupa' tu. Kumua sundun rokko'mi tu to umpoparandangan kuasammi sia ma'rannuanan mati' kalemi, belanna tontong komi nadaga napellambi', umbamira tu Puang, oto'na pa'tumbuan. Kamu Puang angka papayan tu jona tanda kamadianna mireng, tama te lino, dadi susi torro tolino, lumingka sia umposara katuoan susi torro tolino, kunang lendu' pole mapa'dikna te mintu' torro tolino, belanna dosa sia kasalan. Iamoto lan katang pakulliangki sola nasang. Adareng komi mipatudu lalan te tondok pendanan te jona sara', la to ma'parenta, la'binna pi to lu jio mai majelis gereja. Tontong pendanan tu jona katonganammi dipana'ta, dinapopekaronte tu jona pa'poraiammi tu la kinii tingara tuka' komi kumua kamu moto napatundun mintu' kara-karana katuoan. La mintu' sara'-sara' kitingayo la kapaola bitti', la'bi te mai napopempayammo mintu' anak kampona taummi tanda mamali'na sola nasang kilalai tu mamase pa'kaboro'na to mendadianna kumua, maina ta' manarangi te indo', da' manasa'dingi. Apa Puang tu tontong mendadi tanda sa'bi lako mintu' anak kampona taummi tu jona kamamaliranna tu napampayan lan kasiturusan pa'inaan sola nasang. Iamoto kimangando mati' kalemi kumua dennopa na lan te lingkanna sara' dibengkan tu melo, idolanan kalemi tu tengka ke'de', la totemo masiang sala kupalumpunna batang rabukna te nene' kikamali'. Ma'jorengkomi Puang na milamba'i tu taummi, pakilalakan sola nasang, pakilalai tu mintu' anak kampona taummi. Pakilalai tu kipombe'na kipoindo'na tontong patudu lalan tingai te sara'. La situru' te mai benan ada' lan te tondok disituruan-turuananni dianna batu silambi' la dipana'ta maupa'. La kinengkiri tu jona kasikadenderanna te jona rara buku la'bi-la'bi te mai lesona simisa'-misa' ada' tu tontong mo mikamaseangkan la simisa'-misa' tondok susi inde tandung. Dennopa Puang na lumingka marampa' situru' kamatotoranmi. Budapa te mai sara' la pogau' te mai taummi. La to mangura la to ronindo, marassan duka ma'pokon, to mangura marassan duka la tarampak, tundui sola nasang o Puang. Kampai dennopa na te mintu' apa dipana'ta. Kende' ma'bau pande jolo mala'bi'mi. Janten jolo mala'bi'mi ma'bau sarungu kumua iamo pemala'na taummi allo iate napatingo mati' kalemi sia pemala'ki sola nasang. La jona te batang kale napenala'bi-la'bi te mai apa diangkaran. Kumua dennopa na itu mintu'na to la mendadi saluran rongko' lako mintu' to marapu kami mintu' to ma'joren. Mentuana sia papentingo mintu' rannungki mati' kalemi kumua kamu maoto'na kamamasean, karongkosan sia passakke tu tontong kitarima lan te katuoangki. Sambayang to ma'parentaki la'bi te pa'lembang, lamo kamatuan sola mintu' to nasang sitoyanna kamu tontong la passakkei, pamatoto'i te kipombe'na. Pendanan pana'te te mai parentaki rapa' sola nasang. To mangando kamati' kalemi lako mintu' anak kampona taummi benni kamatotoran. Nasabaran taummi te jona a'gan. Situang kamadiongan pa'inaan jolo mala'bi'mi Puang, na pasarani rongko' kamamasean kumua kamu maoto'na pa'tundun lako batang kikalena. La'bi majelis gereja, tang mekataka mekaboyo. Bendangan itu jona katonganammi lan tete. tangnga-tangngana kamelamban pa'pakatana, bengkan kamatotoran sola nasang, tunduikan. Pake te mai tangnga'ki, pake te mai apa jio kaleki situru' tu mai apa mingka misorongangkan. Denapa nalengkanna kamelamban pa'pakatana tontong la dipana'ta sae lako palumpunan batang rabuk. Iake nangkakan dako' menombaki pantan suling koling lalangki Puang, torrokomi sola taummi lan te inan, tundui sola nasang, pasilolanganni te mai mintu' a'gan lan te inan, ni kirampo marampa' te mai la malena, jio inan iato sanga memana tu tontong la kipudi kipakala'bi'. Dipagari tu mintu' dosa kasalangki, perangikan o Ambe'. Kirampo kamanganna massambayang mati' kalemi kisorong umpotete Yesu Kristus Puangki sia Juru Selama'ki, ia buakamo Puang mangka naleka massambayang susitu nakua. Ambe'ki dao suruga, kipalaku dipakala'bi' tu sangammi, napatalu tu parentami, nadadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga, dan silasanna kikande allo iate. Tabe' sala budangki, sikami umpagari' salana tu kasalan lako kaleki. Melorangkan diroso sangadinna rinding pa'ala'kan. Belanna kamu tu nampi parenta sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbing-Nya, tiap jam dihibur hatiku, dan sesuai dengan hikmat Tuhan, ku diberikan apa yang perlu, suka dan derita bergantian, memperkuat imanku. Oleh karena itu, Ia tak akan membiarkan kakimu goyah, penjagamu tidak akan terlelap. Pergilah, beritakanlah sukacita di tengah-tengah persekutuan hidup, sekaligus dalam keluarga ini, dan terimalah berkatnya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Tenanglah kini hatiku, Tuhan memimpin langkahku. Di tiap saat dan kerja, tetap kurasa tangan-Nya. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Ku berserah penuh tanganmu. Majelis Gereja, pengurus OIG, dan segenap anggota jemaat menyatakan duka cita yang amat dalam. Tuhan menguatkan dan menghibur segenap rumpun keluarga. Cumi sendiri, Cok. Iya. Ia oto tu ibadah passatturangtan bersama keluarga almarhum Lai Datte, tu napimpin Bapak Pendeta bersama Majelis Gereja Jemaat Tandung, salian jomai kamatean, kukua kurre sumanga'. Susi duka to lako kita mintu' sola nasang tu rapa' lan te attu inan iate. Nah, sebagai penyampaian dari Majelis Gereja Jemaat Tandung, berdasarkan jadwal yang kami terima dari keluarga, bahwa besok tanggal 6 Januari 2026, iamotu ma'pasa' tedong, sekaligus ma'parokkoan ibadah dilaksanakan jam 4 sore. Jadi, iamoto tu penyampaian kami dari Majelis Gereja Jemaat Tandung berdasarkan jadwal yang kami terima dari keluarga. Kurre sumanga', sangadinna kamatean, kita rapat. Iyo, lako kita mintu' sola nasang. Tiromoki' te pantello' talanta mande. Manasu siang para bobo mitorro indo'. Eh? Tae'pa? Ah, tungguan itu mebali. Eh? Iyo, tiromi tu pantello' talan. Ianna manasumo. Oke, kita jeda dulu ini, pemirsa. Jeda sebentar.